Person dey hungry since morning. Garri, come want to borrow garri, pay person garri again na wahala. Omo, I don succeed finally, finally. You don borrow the garri? I don borrow the garri o. Abi, come, mama, I saw this garri like wetin? Omo, I put my shirt. Oh, because I dey now, dey hungry like mad. Since how many days I never chop? Me see, 6 days I never eat. Mo soak this garri for like 3 hours. We do soak travel. You see this babe? Check out this babe, abeg. Omo, this girl fine, die. Ha! Why this girl, I don belle full. Ah. You carry for Ghana. Why you throwing the water now? You mad? You dey craze. Why you dey worry, Gary? You dey craze. Ah, you dey craze. You dey craze me. Don get alert, God the way. And I don pay my rent, God the way. Dem be wan for my hand, but God